Hello everyone and good morning. Kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, neli sitame mesen lang. Lasi pini video nanglitum aphan nangkevanpi abang ke vankok si nangpaklang ponpo pulo jo. Vankok abu ta kehom pu jal he. Lata nangpaklang ponpo. To tangte nanglitum ta video kecheng pen chuche tik an a video nanglang ponpo pusi ning chethelo. To tangte a video le cheng ponlonang, nanglitum ta nanglang ponbom dei. Pini a video ke lake nothengpi avankok kepaklangji pu jo. Lasi langtha sob atum ta lake isi aman apeng kethenei amang lo, avankok lo. Hako pen ta nothengpi pulote isi aman thepik. Lasi non ta nothengpi avankok pu kepaklang lo jo. Lasi langtha sob atum ta. Lasi donmarli atum avankok ke lahenlo jo, nothengpi avankok saide lo. La-an abang ke bang ke order tang angse lo. Lasi nanglitum sitame jongsi neli video kelang pen jongsi nangning ingsam pulote nangthan pachini ta chok comment section along. Lapen jongsi nanglitum order ji pulote comment section along than pachini non donmarli atum dei. Labang ke orange color lo jo. Nothengpi lo, nothengpi avankok angse lo. Labang ke pink color lo, amang abang ke white. White do, black do, red do. Labang ke yellow color lo, lata nothengpi lo. Amang abang ke blue, black, red, lasi pangvoi. Labang ke orange lo, amang abang ke red, white, blue si kepongtok. Langmesen lata jo. Lata nothengpi lo, labang ke amang ke red, black, blue si kepangtok ponlo. Lasi nanglitum jongsi nangning hang pulote comment section along than pachini non donmarli atum dei. Labang ke grey color lo, amang abang ke orange, white, yellow si pangtok ponlo. Lasi nanglitum jongsi nangning hang pulote than pachini tha. La-an ta nothengpi saide lo, nothengpi avankok saide lo. Ke order tang angse lo lahai abang ke. Lasi nanglitum jongsi nangning hang pulote, order ji ning hang pulote than pachini tame. Ke apre lo jo, apre ke pharlem lo. Apre pharlem tangdet te la ul rak po ho, abu aphan. Ul kerak lo. Lo kerak-i jo. Kerak ta sungkrung. Rakhet nangji. Ko-an si rak nangji. Thema mo kechok ajat sitame henot nangji ajat nangji, lasi chipklung nangji. Puta thip thu nangpo ho. Thip thu nangpo. Tang-et lo jo, kerak ke tang-et lo. Ke kangtip lo. Tip pen lo. Anke abu panai po jo, pabong longpo. Abu kehom ke nangdun-ik bom non. Bong long un nangji ho. Kethom. Tanglaplo. Lasi kosonlo don marli atum, lang mesenlo ma jo abu hom. Tanglaplo non ne. Comment section along than pachini tha dei. To tangte chorolo, kadokave atum aphanta kecheng pen kejut an neli video along nangkelangdun apot. Lapen a video jongsi lang mesen pulote like, comment nangpidun tha. Lapen ke subscribe abang tengne detri don marli atum. Kadokave atum aphanta dome thakme, kardom.